para no mover de los para primero tanto latigazos que ya ande con el latigazo Hoy nos encontramos en la cascada La Chorrera y para venir acá nos gastamos más o menos como hora y media desde Bogotá, desde el lugar donde yo vivo. Al llegar acá hay como digamos que el terreno siempre es un poco como escabroso, como que hay trocha y hay como partes en cemento, pero pues no es tan difícil el acceso acá. Primero hay un recorrido como de 15 minutos que ya lo pueden ver en Facebook si ustedes desean. Lo más que es como por una parte de la cascada del río, nos hacen pasar por detrás del agua, es muy bacano, les recomiendo que vayan y vean. Y nada, ahorita pues los vamos a dejar con estas hermosas imágenes aquí de esta cascada, del lugar donde me encuentro. Vamos camino a ellas y pues nada, aquí empezando pues con esto. Con el ruido de la naturaleza y con el sonido de la naturaleza le damos inicio a esta caminata que son 3 horas ida y regreso. Entonces vamos a ver qué imágenes sacamos de todo esto y aprovechen este paseo. Como usted se han dado cuenta de que han entrado en este camino, es un camino antiguo, es un camino indígena, un camino muisca, porque aquí prevalecía la tribu de los muiscas. Ellos contemplaban a este árbol porque es también conocido como el arrayán o el árbol de la vida. Si ustedes se han detallado estos árboles, Aquí estamos, seguimos conociendo Bogotá de parte de Colombia, los pueblos que están cercanos a Bogotá, mientras continuamos con esta travesía. Síguenos, esto va a ponerse muy interesante.
este fue el recorrido hasta la cascada La Chorrera aquí en Choachí, cerca de Choachí. Nada, un paisaje maravilloso, una sensación increíble, la verdad. No me arrepiento de haber venido acá.